Lada ke Zimbabwe kapelong ye pilai loy ne kayalam ye pisha ke jingkumen ngilaben yo I saudong jongi kide ki kinte babriyu kibala shonglog badu briyu babriyu kila pinkalad ya ke jingede jongi ngishu mudur habaki wan yam ki kinte babriyu padar ngimsuk mensiem shu hayin ulog ulalej badu kawai pat ka kende ngapeit yaki banga mudur kad kanega Zimbabwe henre kaya ka bauta ulog ulawat kabamot ka Zimbabwe kamju pelailu yangi lese don ki basyang hangne ki perkat lese ki kuon samla ngalom babriutam nandapi mudur nganyo ulog ubabriutam nangdangin shanglok